Manalon ti Region 1 nabununganen ti titulo ti daga at altalunen da. At man ti damag lokal manipod kini Idol Glenn Batuyong. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Glenn, please come in. Naipaiman dagiti titulo ti daga kadagiti benepisyaryo nga Manalon iti Region 1. Dagito iket nabayagdan nga taltalunen nga lote ken arapapda nga titulo nga programa babaen iti Department of Agrarian Reform. Naited kadakwada ti electronic titles babaen iti support to parcelization of lands for individual titling. Adakkel atulong ken panakapasigurado akukwadan ti daga. 775 e-titles nga daan ti kalawa 717,767 hectares para kadigiti 677 a benepisyaryo ti entero a Region 1. Dahito yung aktibidad ket nagtataripnungan ti Manalon iti Region 1, opisyales ti dar nga indauluan ni Secretary Conrado Estrella III, opisyales manipod ti Pangasinan, La Union, Ilocos Sur, ken Ilocos Norte. Ti e-title ti maysa kadagiti programa ti national government a maibunong kadagiti Manalon nga labayagen nga agmangmulmula kadagiti daga nga pakitaltalunan da. Ken mangkita ti pagsayatan kadagiti Manalon iti beneg ti agrikultura. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak, RMN.